Lanjut gelis ada madura kangge bidang pemaraga. Ronde pertama. Lihat maq ada laki rakyat yang haji sira miring sama ada beda lagi. Mayu kakak dengan tengah kali dengan terap rakyat yang abang jadi dia. Ya, maq ada laki yang awas lagi terima upaya. Iya. Awas. Tubuh menyerang ayu aja tubuh sama ada beda lagi. Ya, maq ada lagi akan balik senjata bila. Awas ini daripada pakai kumpatan bila. Iya, awas ini sila pada pakai. Wow. Iya. Awas. Awas. Ronde pertama tak usai. Prabu. Prabu awas. Ini pamit ribaran kukuhane Patih Pajang Kedua. Lemah adalah kesayangu. Awas ya pamit ya sila pada pamit kita pamit. Wow. Awas. Wow. Ya, sudah, sudah, Bapak Profesor Patih pergi terima balik buku di Batu. Jadi, awas. Ya, sudah, sudah, Patih berarti wati. Wow. Lagi ya. Balik buku Madura. Ayo, sila kundur sapa hati beda lagi.